Join us as we make itinerary for our trip. We are currently at layover. So kani man gud siya nga lakaw is very sudden. 1 week before the flight lang na mo siya gibook. Naong parents guys. Ito siya ma-upload. Ha? Kasi kag na akong parents guys. Ito siya ma-upload. Kay? Kay secret gani. Ay, secret. Wala, naalala palit lang may og eSIM there sa Klook. Wala ni siya nabalaan guys. Maalakaw ra ni siya guway nabalaan. Ay, stock on na ko na yung idol. Guys, nakapalit na siya eSIM. Ang sama nimong maingon nga wala tay itinerary. Kaya raman. Mas nindot guro karon kay free will ka ba. Actually, na country na mong aduan, magpa-photoshoot yun big mga traditional costume nila. Coffee hopping. Dagan mga sanina dito. Daghang shopping center and daghang local brands na available. Kung ano, di ko hilig na kayo. Hindi ko materialistic guys, pero ganahan ko sanina. But I'm not materialistic. Bot-bot. Usually guys, sa TikTok kami nag-search. Saan siya pa? So this is one of the cafes that I wanted to go. Katong more na yung mga teddy bear. Kanin po na coffee shop. Hindi mo na coffee shop, restaurant mo na. Goodbye guys and see you in our next trip. Next